Halo, selamat malam teman-teman. Berikut saya akan tayangkan bagaimana cara pemasangan Bluetooth USB pada tip Harley Davidson 2006 sampai 2013. Jadi Bluetooth ini berfungsi seperti gimana caranya, seperti tracknya CD. Jadi bisa di track up dari tombol aslinya yang ada pada stang. Nah, ini kita lepaskan dulu salah satu tahanan. Jadi kita bisa pindahkan melalui sos. Nah, ini kita solder untuk inputnya. Nah, kita solder, kita ambil input L sama R nya. Nah, kalau kita nggak lepas tahanan tadi susah, karena kita harus pakai mini jack dulu, masukkan baru dia akan nongol aux-nya. Ini tujuannya adalah untuk biar secara langsung aux-nya kelihatan. Nah, dari itu kita pasang kembali. Karena setelah kabel-kabel inputnya kita pasang kembali tipnya seperti agar biar baut-bautnya tidak ketinggalan. Nah, ini kita sudah pasang USB-nya. Di pin nomor 6 kita pasang kabel ke track up-nya USB. Nah, dengan penambahan auto coupler ini, jadi ini tujuannya adalah memberikan signal ke track up. Ini kita coba masih posisi CD. Sekarang pindah ke aux untuk cari Bluetooth. Di aux, bila kita pilih aux, oke, sudah firing. Kita coba musiknya. Kita pindahin lagu dari sini. Nah, itu kan lagu langsung pindah otomatis. Ini tombolnya, lihat nih track up nya. Kita pakai track up, pindah langsung. Oke, udah. Wow, gamelan. Oke, sekarang kita mau nyoba. Nah, ini masih Bluetooth ya. Ini karena udah otomatis tadi udah dikonek dengan Bluetooth. Sekarang kita coba ini USB. Jadi kalau kita colok secara otomatis, start langsung, dia akan konek langsung. Ini saya pakai bentar ya. Itu kan langsung suaranya rekaman lagu yang ada di flashdisk langsung connect dengan aux. Jadi kita juga bisa memindahkan lagu dari sini. Ya nih, kita tag di sini ya. Sama, fungsinya sama kayak Bluetooth. Jadi udah double paketnya, ada USB, ada Bluetooth. Udah, fungsi tipnya sudah kayak Rushmore.